Bien di, bien onn, nus augurein Na, na, il temps da versets ei vargaus, jeu sperel tuttina che ti es ruschnaus e ruschnada bein igl onn niev e fit per las novas aventuras. Bi che ti es el 2024 cun nus. Gie, il temps da Nadal lez ei vargaus e tgei che resta ein denter auter bials schenghetgs, mo cun quei ei ina massa rests, pia ina massa scaclas e pupi. Mo tge far cun quei uorden da pachetar ch'ei restaus dals schenghetgs, forsa grad dismetter? Nus vein fatg ina viseta el recicladi Rueun per mirar tge che vegn bess naven suenter ils dis da fiasta. Ina damaun entschatta Janè sil recicladi a Rueun. Per l'emprema ga suenter ils dis da fiasta sa la glieud puspei dismetter lur rumien che serimnaus las davosas jamnas. E forsa ha zatgi priu la caschun del niev onn da far uorden a casa. Lein mirar. Lenn sco cheu d'ina sutscha, ni stiropor ch'ha pulstrau il niev product, ni è semplamein pupi vegl. Tut quei ed aunc bia dapli vegn rimnau e separau d'in l'auter cheu a Rueun. Ed insomma vegn da quei temps ensemen ina massa uorden. Per nus la lavur ei vegn pli bia rumien e pli bia cartun, lez sentins el e pli bia turists et vegn en quei senn pli bia rumien da casa. Gia che vegn cheu denton dau giu direct, ei uorden che ha buc plaz en sacs da plastic ni ch'ins astga buc metter en quels. Aschia ein quei per exempel apparats e pers electrics, ni rodas veglias d'in auto, ni era cartun che forsa stau part dalla scatla per il schenghetg da Nadal vargau. Els biars ein stai schenghetgs da Nadal gie per mes uffons ed ein pign per mia dunna gie. Ich habe heute in den Werkhof gebracht alte Zeitungen, Karton, dann noch das Gestell, das wir entsorgt haben, und eine Matratze. Oz vai jeu dismess lenn, sperholz, vai fatg vit ina garascha dad in um che ha midau casa. Ad in per ordinaturs che vai fatg vit. Jeu vai aunc fatg in uorden sigl estri, vai schau in per ordinaturs. E speronza en negins schenghetgs da Nadal vegni buc naven. Nadal ei nuot, na? Va salvau tut. Tut la rauba che setschenta el recicladi a Rueun vegn pli tard transportau en in auter liug, nua che quels differents materials vegnan druvai vinavon e survegnan tut tenor ina nova veta. Sco cheu igl uorden grond che vegn ensemen cun ils rumians da casa transportau da camiuns en ina bergera da rumien. Ed or da butteglias da pet san ins far novas. Quei numn'ins reciclar. E reciclar san ins era cartun. Quel vegn menaus d'in pindel en ina maschina che smacca ensemen tuttas scatlas e tut ils pachets vits en quaders gronds. Lez vegnan lu era transportai vinavon en ina fabrica che fa lu novas scatlas ordlunder. Der schi bia separat sevrà, voi cun biara glieud segir spert daventar nunsurveseivel. Denton seigien las Sursilvanas ed ils Sursilvans fetg disciplinai. Per la gronda part fa la glieud schon fetg bien cun zavrar a casa, a buc metter tot mai en ina tescha suenter ein cheu. Miez di bunamein tocchi am puspei sortir uei, aber per la gronda part fan i propi flot. Aschia ch'il recicladi Surselva a Rueun ei era preparaus pils pigneuls da Nadal che vegnan segir gleiti. Gie, aschi spert vai. Grad era jeu nel 2023, nus vein festivau Nadal, vein fatg specific, lu festivau Silvester. Ad oz essens schon el 2024. Forsa has gie ti priu avon tgei special per quei onn. Vacanzas lunsch naven, ni che ti entscheivas cun in niev hobby. Clar ei, lungarus vegni segir buc e uonn marscha sin nies mund numnadamein in'entira massa. L'on 2024 es ün on plain elecziuns. Circa la mità da la populaziun da tot il mond tschüffa quist on nempe üna nouva presidenta o ün nouv parlamaint. O hai cler, forsa vegn eir simplamaing al vegl president reelet. Uschè probabelmaing in Russia. Là daja als 17 da marz elecziuns. Ter sgür darcheu a favur da Wladimir Putin. Ma eir aint ils Stadis Units dà quist'on darcheu elecziuns. E co chi guarda ora fin uossa, candideschan sco eir fingià avant quatter ons Donald Trump e Joe Biden. No stain cul bonder. Üna fich gronda elecziun dà quist'on in India. Radund üna milliarda persunas dastgan là vuschar ün nouv parlamaint. Cunquai chi sun uschè bleras vuschs, düra quista elecziun eir püsas eivnas. Tenor prognosas però resta eir quia pü probabel al primminister actual Narendra Modi a la pussanza. Ma eir in Europa daja elecziuns. Passa 400 milliuns persunas europeicas da 27 differents pajais vuschan quist on ün nouv parlamaint per la UE. Bun, basta cun politica. L'on 2024 ha amo oters temas interessants. Uschè, per exaimpel, aint il mond da sport. Là ans spettan güst dus events gigantescs. Sco prüma la maestranza europeica da ballapè dals homens. Als 14 da jün cumainza quella gnanca uschè lung toc davent in Germania. Nossa squadra naziunala svizra giova lura sco prüm cunter l'Ungaria, lura cunter la Scozia ed ils 23 da jün cunter nos vaschins tudais-chs. Hop Svizra! Ma eir per quellas e quels chi nu's interesseschan per ballapè dai quist'on alch. Be pacas eivnas davo la EM da ballapè sun ils giogs olimpics da la stà pro nos oters vaschins in Frantscha. Passa 10.000 atletas ed atlets as masüran in passa 30 disciplinas da sport. Uschè chi dà dal sgür eir alch per tai. Eir per la scienzia vegn l'on 2024 fich interessant. La fin dal on 24 s'as nempe trais astronauts e üna astronauta in viadi vers la glüna. Bun, platschar sülla glüna, quai l'es gnanpür culla missiun da l'on chi vain. La missiun americana cul nom Artemis 2 da quist on, quella less be sgolir intuorn la glüna, quasi sco prova generala. Ma eir dasper la politica, dasper al sport e la scienzia daja quist on alch cha no vain tuots spettà cun grond bonder. Sast che? Precis, es quia. Al nouv film culs Minions Ich einfach unverbesserlich 4 riva quista stà aint ils kinos. Uè, nice helm, bro! Hey, che coprina bindi qui da tes skis? Mann, hey, sto smarar mo belaga voll survegniu els crazers suenter la davosa Abfahrt. Egal, fagenza suenter ina Schneeballschlacht. Ge, ge, e domani sto soni con la fresa avon la casa. Enconuschas enzatgi che discuorra schoia? Lu eisi neras uras per refrestgentar il vocabulari romontsch d'unviern. Sco er els Inuits cognoscha er la Rumantschia bainquants pleds per il cuostaivel alp chi croda d'inviern giò da tschêl. Cumanzain cul pü simpel, la naiv nouva o la naiv frais-cha o co chi's disch in Surselva, la naiv antira. Simpel. Quai es natüralmaing quella naiv chi vain frais-cha da tschêl cur chi naiva o bija o in Val Müstair schi flocca. Schi dà lura avonda naiv nouva, s'as poja fabrichar ün pop da naiv. O in tschels rumantschs dafatta ün hom da naiv. Quai però be, scha'l bap nu va avant cul schlavazzun, la sgendla, al fiera naiv o per tudais-ch la Schneeschlüdra. Scha'l va listess, güda forsa da cumanzar üna battaglia da naiv e bütter üna pruna buoras da naiv sül bap. Scha la lavurainta da cumün vegn però cul fargun, la sfola, in Surselva al criec o per tudais-ch al Schneepflug, al pü tard lura esa da far lö. Schi'd es blera naiv nouva, lura esa meglder da chaminar intuorn cun gianellas vi das peis. Quai es il pled rumantsch per Schneeschuh. Quellas s'as dovra però be scha la naiv nu porta samada, voul dir schi nu's sfuondra aint. Vers la fin da l'inviern, cur chi vain ün pa pü chod, vegn lura la naiv pü bletscha e pü greva. Quai cha'ls turists da la Bassa nomnan lura sulz, es in Engiadina naiv arsa ed in Surselva ed il Grischun central la naiv marscha. E lura, has imprais alch da nouv o d'eira quist per tai tot naiv da l'on passà? Pia bien divertiment per tia proxima battaglia da bottas. Ein plaid che drovel buc savens. E schon ei emprem in sguard de on historia. Tschüss e fai bien.